Эфирехь ю Маршо радио. Мисарахь вайначу студента Дугиев Хизиран нанас чӀагӀдо, ГӀалгӀайчоьнан омбудсмено Оздоев Джамбулата шен кӀант карийна аьлла, ша куьг яздина цкъа официал кехат даийтина, тӀаьхьа иза харцдина бохуш. Вайначу пхеа студентех цхьанна кхоллам хууш дац хӀинца а. Карарчу беттан 6-чохь Дугиев Хизиран дега, ненан кехат деара, мехкан бахархойн бакъонаш ларъян векал винчу Оздоев Джамбулата шен куьг яздина, Къахирерчу цхьана набахтехь карийна шун кӀант Хизир аьлла. Хазахетар кхаъ бара иза гергарчарна, хӀунда аьлча даханчу шеран аьхка полисхойн рейдаш дӀаяьхьначул тӀаьхьа шен веа накъостаца вайна алар доцург кхин цунна хууш хӀумма а дацара. Ткъа дукха ца Ӏаш Къахирерчу оьрсийн консуло хаийтира, вайначу Дугиевх къастаза ду хӀинца а аьлла. Кхеташ дац, хӀунда даийтина тӀаккха Оздоевс иза карийна аьлла кехат. Документан копи Кавказ.Реалии долахь ю. Веа студентах информаци бакъ ю. Говзанчас далийтина техникан гӀалат бахьана долуш Дугиев набахтехь карийна аьлла харц хаам кхачийна цуьнан гергарчаьрга, дийцина Оздоев Джамбулата Кавказ.Реалии порталан корреспонденте. КӀентан нанас Дугиева Джанната дийцарехь, гӀалгӀайн бакъонаш ларъярхо цецваьлла хилла шен аппаратера кхаьчна кехат ша Къахирерчу оьрсийн консуле дӀадахьийтича. Мисарахь иштта Ӏорадаьлла Оздоевс делла жоп. Цкъачунна Джаннатан аьтто ца болу Мисарахь лецна латто шайн бераш кӀелхьардаха гӀерташ, церан дайша-наноша лелочуьнца юкъара хила. Плиевн, Чемурзиевн, Аушевн, Дзейтовн гергарнаш Мисарарчу набахтехь хилла, шайн доьзалш гина царна, цхьацца оьшу бедар юург чуяла таро хилла, ткъа Дугиева Джаннат тӀекхуьуш яц шен воӀана. Соьга дийцира талламчаша вукху веа кӀантана сурт гойту бахара, сан кӀант цхьаьна а волуш, уьш кафе чохь Ӏачу хенахь даьккхина долу. Хетарехь, цхьа шеконаш хир ю-кх церан кхарех. Амма сан кӀант экстремист вац, могушаллица проблемаш яра цуьнан. Мисарахь дарба а деш, мотт Ӏамош аьлла, лаам хилла дӀаваханера иза. Мединерчу динан университетехь ши курс чекхъяьккхира цо. СаӀуд-Ӏаьрбийчу деша мила-мила а ма ца кхойкху. Цкъа кехаташ дӀадахьийтира сан кӀанта цига, массо а агӀор талла а теллина, тӀаккха бен жоп ца делира цара, дуьйцу Кавказ.Реалиига Дугиевас. 2017-чу шарахь ГӀалгӀайчуьра 15 стаг тӀеийцира кхуьнан кӀант доьшучу университете, Хизиран нанас бахарехь. Маьхза доьшуш вара Хизир. Жима тӀам стипенди а луш хилла цунна цигахь. ТӀаьххьара шен ненаца зӀене ваьлла Дугиев стохка марсхьокху беттан 14-чохь. Цул тӀаьхьа цуьнца хилла уьйр хаьддера ненан. Ши де даьлча студентан доттагӀаша хаийтира кхунна, полисхоша рейдаш дӀахьочу хенахь иза дӀавигина аьлла. Нанас дийцарца, ахча кхоорхьама шена цхьанна петар лаьцна Ӏаш ца хилла Хизир. РогӀ-рогӀана Дзейтов, Плиев, Чемурзиев волчохь Ӏаш хиллера иза. Мисарахь лаьцначу студента Плиевн дас Кавказ.Реалиига дийцарехь, тарло Мисаран къайлахчу сервисийн бӀаьрг дуьххьара Дугийна тӀехӀоьттина хилла а, цул тӀаьхьа вукху берашна тӀехь полицино терго латтийначух тера ду. Бакъду, цкъачунна и гипотеза бакъ ю аьлла официал тоьшалла дац. Студенташна гӀо кхачо аьлла, Оьрсийчуьра бозуш боцчу юристийн тоба а яхара Мисар. Шайн цӀераш ца йохуш, цара дийцира портале, цхьана а агӀор пайде ца хилира шайн Мисар кхачар аьлла. Меттигерчу юстицино дӀакхайкхийра цаьрга, Оьрсийчоьнан бахархойн гӀуллакх луьстуш дипломаташ бу, юристаш юкъара оьшуш дац аьлла. Къахирерчу оьрсийн дипломатийн урхалло тешийна дай-наной, шайн ма-хуьллу церан берийн кхолламах йистехь хьийзаш ду шаьш аьлла. Болчу тӀаьххьарчу хаамашца, Тора олучу набахтехь латтош ву хьалхо тӀекхиъна гӀалгӀайн виъ студент. Лоьхуш ву тӀепаза къайлаваьккхина Дугиев Хизир.